no saates kõlas läbi see tsitaat , et taustalauljaks ei taha saada , aga sa ju oled juba taustalaulja . no ma olen laulnud tausta ja , aga sa pead kõik asjad ennem ära proovima , kui sa jõuad selleni , mis on sinu unistus ja kus sa nagu tegelikult olema pead , et mul ei ole mitte midagi taustalaulmise vastu . vastupidi , see on hea kogemus nagu kogu tiimis olla võrdne liige . aga ma arvan , et minu iseloom on pigem esile tükkivam kui nagu vaikne tagaplaan . kas see saab raske otsus olema nüüd Eurovisioon või Superstaar ? ei , ma ei usu , et see on raske otsus , aga samas , kes teab , aeg on veel , et kui Superstaariga võib ära katkeda , et siis ma saan Eurovisioonile minna , ma loodan , et mul on see valik veel igastahes täiesti olemas . no kus see elukogemus sinna häälde tuli , mida täna kohtunikud nii palju kiitsid ? no eks ta tulebki sellest elukogemusest , murtud südametest , headest elamustest , sünnipäevadest , matustest , millest iganes , pulmadest , kõigest sellest , mis sa näed enda ümber . Siis , kui seda viimast nime hakati välja ütlema , sa , ma vaatasin su poole , sa raputasid pead . mis peast läbi käis ? no lihtsalt see on kirjeldamatu , aga sa nagu samas sa loodad , et sa oled sina , aga samas sa ei usu seda ja siis sellest tekibki selline konflikt su enda ja siis selle nende loetud sekundite vahel . ja esimene emotsioon oli see , kergendus oli see ilmselt see kõige esimene , aga mis järgmised mõtted ? järgmisele tuli lihtsalt selline mõte , et kas tõesti , et kas see on võimalik . ja siis juba rõõm . miks sa valisid Kings of Leoni laulu ? sellepärast ilmselt , et ma tahtsin midagi sellist , mis oleks publikule tuntud , aga samas mees vokalisti lauldud , et ei hakataks võrdlema , nagu oli Janis Joplini loo puhul , et umbes sa ei saa sellega hakkama ja nii , aga kui sa laulad meesvokaali lugusid , siis on poole kergem välistada seda võrdlust . ja millist stiili sa siis edaspidi tahad laulda ja siin saateski ? no sellepärast ma tulingi siia saatesse , et erinevaid stiile proovida ja näha , kuidas ma saan nendega erinevatega hakkama ja siis lõpuks . sa ei tea veel , mis su nišš on ? ma ei tea , päris täpselt ma ei tea , mis mu nišš on veel , jah .